E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. O ai voie di piturâ. Ma dulà sono i penarei? Ma jo ju vevi lassâts achì. Oh, o voi in cjamare a cirîju cumò. Oh. Ma no son nancje in cjamare. Ah, cemût? No ju vevi lassâts achì, ma, oi, oi, no capìs. Bah. Jo o fâs il gno disen. Sêstu stât tu? Can da lue! Ce rafredôr che o ai vuê, però. I façolets. Ma no ai le sachete. Dulà sono i façolets? Ah, velu ca un façolet. Tu sês tu, ti ai cjapât! Ven ca, ven ca, ven ca, che ti... Ven, ven, lu ai cjapât, finalmentri lu ai cjapât! Jo o feveli furlan. Cuâl isal il to superpodê? Cuâl isal il to? Ah, che tu sês furlan. La raze. La raze Catine si svee a matine, si russe lis plumis, tacant za dal lunis. Si crôt la plui biele, ma duar ta la cassele. Mi contistu une ancje tu? Va ben. La surîs. La biele surîs, cul so cjapiel grîs, cu la code drete, tant che un spal in sachete, îr e cjantave, vuê a mangje la blave. Oh, ce biele! Contimi une altre, Zoe. Il riç. Con che il riç a si imbaline, se al è rabiôs, ti traine spine. Con l'estrac di pale e pic, lui al cene cul ridic. La domenie, par jessi biel, si petene cul ristiel. Cjapilu sù. No sta vê pôre. I rais a son nestris amîs. Sêstu sigure? Pardabon? Puaret. Maman. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il rain ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu veviso cjatât? Cemût no? Cirît miôr. Cumò us din dome 6 seconts. Vie! Il rain no jere, al jere un scherç. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, carnevâl. Par talian, carnevale. Par inglês, carnival. Par todesc, Karneval. Par sloven, Pust. Par spagnûl, carnaval. A Carnevâl ogni mateç al vâl. Al vûl dî che tal periodo di Carnevâl, se tu vuelis, tu puedis fâ cualchi piçul scherç. Vuê, fruts, us presenti il librut dal dì. Il purcit di non Alcide al coreve di buride. Sgarfant vie dute la tiare, cun tal cjâf simpri chê gare. Dut al dì sù e jù tal borc, si alenave par New York. Di gnot la sisile a fâs lûs cu la pile. E svuale, si met in pose e va vie drete e va vie ledrose. Ma il mês di Fevrâr a fâs lûs cul farâr. Tal mieç di un prât zâl di colze, il gneur al sumie di cori a Monze. Lis mês çatis e àn potence, ju frei ducj su le partence. Felipe Massa, il brasilian, lu ai passât ta la chicane. O pues rivâ tant prin dai omis, jo no mi fermi a cambiâ gomis. Se mi sfidin sot le ploie, jo i fâs passâ la voie. Fra une curve e une cumiere, simpri prin sot la bandiere. E siôr Vettel il todesc, sì e no al rive al secont puest. Ma sumiant al cri chel dì: Strac di cori, torni a durmî. Vuê, fruts, us fâs une sorprese. Us conti ancjemò une storie. Vive lis fritulis, tirât fûr di Armeline, Aventuris cuntune cjavelade speciâl, di Francesca Gregoricchio. Vive lis fritulis. Vino di fâ i biscots? E domande Armeline. Contents come Paschis, i cjavei a cumbinin une piçule sunade cun padielis e tapons, tal timp che Armeline e tire sù sul plan de taule un biel vulcanut di farine blancje. No je maniere di resisti al fof de farine blancje. I cjavei a tachin a soflâ tant che la farine e svole dute ator e e va a platâ dut ce che e cjate in cusine. Armeline, dute cuvierte di farine blancje, e pâr une fantasime. Buh! A fasin i cjavei cuant che il gjat Teo al jentre in cusine. Puar Teo! Ce spac! Tal scjampâ, Teo al salte su la taule e al poche la butilie dal lat che e cole parsore di une sedon di len che e svole par aiar e i da dentri une padiele picjade. Un vêr tananai. La padiele e partìs tant che un disc svolant e file fûr pal barcon de cusine e e va a sbati cuintri di un grues pomâr, plen di miluçs madûrs. Ce scjassade! I miluçs a tachin a distacâsi e a riscjin di colâ sul cjâf dal puar surisin Serafin. Cuiets, nuie pôre, i cjavei di Armeline si butin a parâ i miluçs e il surisin al è salf. Ma ce vino di fâ cumò cun ducj chescj miluçs? E domande Armeline. Lis fritulis! A berlin i cjavei e ancje Serafin. E ducj a tachin a lavorâ in armonie. Vigji, sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê o ai cognossût un siôr che si clame Zuan di Gjidio. Lui al è il pari di Zoe e di Nêf, lis dôs fantacinis che nus àn let cussì tant ben lis filastrocjis dal librut dal titul I animâts. Pense che chel librut lu à scrit propit lui. A Zuan di Gjidio ogni tant i plâs fâ mateçs a chês come me che àn pôre dai ragns, vistintsi di super furlan. Par fortune Zoe mi à rassicurade, mi à dit che i ragns no àn nissune voie di fânus mâl. Cumò anìn a fâ di cene, Vigji. Maman, fruts! Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Doi carabinîrs a fermin une machine. Dentri a son un om di une certe etât e un cjan. Il cjan al sta guidant. I carabinîrs a disin al vecjut: «Che al scusi, saial che al sta fasint guidâ il so cjan? Al è un reât. Al riscje dai 5 agns di galere.» L'om al alce las mans e al dîs: «Jo i sei inocent, no ai fat nuie. Jo ai fat l'autostop a Tumieç e il cjan mi à cjapât sù.» Mandi. E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Il problema di quale variante della lingua minoritaria usare col bambino è un falso problema, perché tutte le lingue hanno diverse varianti e quindi i parlanti di diverse varianti della lingua si capiscono alla perfezione, ma nelle lingue minoritarie spesso si crea un falso problema di comprensione che nella maggior parte dei casi non sussiste. La variazione esiste in tutte le lingue ed è un fatto normale di tutte le lingue. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan. biel do gran furlan. No sta pieri